Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat rakan lôn bandum, meurumpok lom deungon lôn tuan Imran Pasé. Posisi lôn saat nyoe na di puncak Gunong Seulawah, Aceh Besar. Nyan, bah rakan-rakan. Jadi, melalui video seupôt nyoe lôn sampaikan saboh peusan ukeue ureuëng droeneuh mandum nyang tergabung dalam. Di jameun era digital uroe nyoe serba mudah. Bandum online. Keu lagée awai. Awai payah taintat, payah takirém, troh meuminggu-minggu baru troh nyoe surat. Jinoe nyang payah takirém langsong, keucuali surat peujanjian dan surat tanoh ataupun BPKB moto, buku nikah, nyan payah taintat langsong. Nyang laén jeuet serba online rakan-rakan. Jadi, melalui peusan lôn tuan nibak seupôt uroe nyoe, nyang follower, khusus jih nyang follower Real Imran Pasé, follower TikTok ataupun nyang tergabung ataupun na neu-subscribe channel YouTube Imran Pasé, hati-hati bacut, beuh, hati-hati di era digital nyoe. Le that nyang mengaku-mengaku droe peujuang Aceh bak TikTok ataupun bak media sosial laén jih. Tapi hana geuturi musoh. Nyang tau musoh hana geuturi. Nyang keudua, le nyang geumaku droe peutinggi, teumasok geumaku droe presiden, panglima, angkatan prang dan laén-laén. Tapi nyang tau musoh hana geuturi tang uroe nyoe. Teurimong peurintah hana geuturi, bri peurintah hana geuturi. Jadi maka jih berhati-hati beuh, bék sampai terkontaminasi, bék terpengaruh dengan ureuëng droeneuh nyang baru-baru main TikTok. Hati-hati, provokator, rawan provokator bak media sosial, rawan. Mungkin diandalkan keberanian droe, peuleumah beuhôi dengan cara dihujat Mualem, iteunak Mualem, dikheun meurangkapeue keu meuntroe Malik ataupun wali nanggroe. Nyan diposisikan droe ureuëng beuhe. Seubeutôi jih ureuëng beuhe ka lagée nyan rakan-rakan. Pane na ureuëng beuhe meupép-pép lagée ureuëng inong balée peureulée lakoe. Ureuëng beuhe dalam seuh prang, musoh geulawan. Dah musoh nang nyan geulawan. Nyoe beuhe bak TikTok, peuleumah nyoe, eunteuk ka hana sapeue lakée meu'ah, hana sapeue eunteuk ka meurusan. Jadi nyan nyang penting, nyang penting sagai hati-hati droen le that provokator bak media sosial. Terima kasih rakan-rakan mandum, kru seumangat, ureuëng droeneuh beu Allah peulindong sabe. Saleuem dari puncak Gunong Seulawah, Aceh Besar, dari lôn tuan Imran Pasé. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.